Petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Bogor, Jawa Barat berusaha mengevakuasi sebuah pohon yang roboh, menimpa tiang listrik hingga ambruk. Akibatnya, tiang listrik tersebut menimpa bagian depan rumah warga di Kampung Jalan Baru, Kelurahan Kencana, Kota Bogor. Usai membersihkan puing-puing batang pohon, petugas bersama warga mengevakuasi tiang listrik yang menghalangi jalan warga. Terjadinya angin kencang yang menimpa warga Kelurahan Kencana ini pada saat hujan deras mengguyur wilayah Kota Bogor pada Minggu sore. Tiba-tiba datang angin kencang sehingga mengakibatkan pohon tumbang, menimpa tiang listrik ambruk hingga menutup jalan warga. Beruntung, kejadian itu tidak memakan korban jiwa. Sementara itu, sebagian rumah warga mengalami kerusakan pada bagian atap yang berterbangan usai diterjang angin kencang disertai hujan deras. Hingga saat ini, petugas dari BPBD Kota Bogor masih melakukan pendataan rumah warga yang mengalami kerusakan. Hujan gerimis, tiba-tiba aja angin puting beliung itu dari arah bawah, dari arah timur ke arah barat, menghapus ke barat, sehingga batang pohon besar itu tumbang menimpa tiang listrik. Dan tiang listrik itu menimpa pagar rumah depan ini. Seperti itu, dan ya banyak juga ada genteng-genteng warga belakang yang berhamburan tertimpa angin gitu. Ini rusak ya rumahnya ya? Rumahnya rusak, terutama yang depan ini tertimpa tiang listrik ini. Nggak ada korban ya, Kang? Alhamdulillah nggak ada korban. Puting beliung ya? Iya, puting beliung. Kejadian juga di PMU juga ada juga, di RW 7, RW 3 ada juga. Di titik ini berapa rumah yang rusak? Ini dua aja. Dua aja. Kemudian tadi ada yang listrik roboh, ada apa Pak? Roboh itu Pak, di pohon. Tiba pohon. Dari pohon yang rapuh, dibantu listrik warga. Oh gitu. Dari pohon juga. Angin kencang bagaimana tadi? Kencang Pak, puting beliung Pak. Beliung ya? Puting beliung. Pak, di masing-masing dua rumah ini warga di dalamnya ada? Ada. Kejadian. Cuma ada yang selamat semua. Ada yang nggak ada. Nggak ada yang. Cuma kalau trauma sih ada ya, mungkin kaget gitu kan. Karena suaranya mungkin masih bak gitu kan. Angin kencang ini melanda sebagian wilayah Tanah Sareal, khususnya di Kelurahan Kencana, Kelurahan Mekarwangi. Sebagian juga angin kencang melanda wilayah Bogor Barat, Situ Gede, Lumang Jaya dan sebagainya. Ini terjadi sekitar pukul 14:30. Informasi yang kami terima dari warga. Jadi memang dampak dari kejadian ini ada 6 titik yang hari ini sedang kami tangani adalah pohon tumbang yang sama-sama kita lihat barusan, pohon tumbang yang mengakibatkan tumbangnya pohon tiang listrik. Dan hari ini alhamdulillah dengan kerjasama yang baik antara tim gabungan dan bersama PLN sudah kita lakukan evakuasi. Dan alhamdulillah hari ini tinggal proses penerangan kembali oleh pihak PLN. Itu nimpa apa Pak? Pohon tumbang jenis rambutan itu menimpa tiang listrik yang mengakibatkan satu balkon rumah warga terdampak. Alhamdulillah sampai sejauh ini
kita melakukan asesmen, belum ada informasi jatuhnya korban jiwa. Untuk ada kerusakan yang lainnya gimana Pak? Sudah termonitor? Hari ini ada 4 titik di wilayah Kencana dan Mekarwangi. Ada 3 rumah yang atapnya terbawa angin, sedang ditangani oleh teman-teman. Hari ini sedang di sana ditangani. Kita lakukan asesmen, segera berkoordinasi dengan dinas terkait untuk segera melakukan penanganan lebih lanjut. Kalau untuk total rumahnya yang terdampak ada berapa Pak? Keseluruhan? Ya, hari ini berarti setelah data dari 6 kejadian yang mengakibatkan rumah sekitar 8 rumah. 8 rumah terdampak. Bagian rata-rata bagian atap atau Bagian atap. Tapi terus kami lakukan terus penelusuran. Bisa bertambah dan bisa tetap. Tim terus melakukan penyusuran pasca hujan disertai angin tersebut.